Ҫитес вӑхӑтра Шупашкарта пурӑнакан вун-вун ҫемье авариллӗ ҫуртран хӑтлӑ хваттере куҫӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков юхӑннӑ ҫуртра пурӑнакансемпе тӗл пулчӗ. Вӗсем авариллӗ йывӑҫ бараксенче пурӑннӑ, шыв ӑсма урама тухнӑ, пӳрте вара кӑмака хутса ӑшӑтнӑ. Юхӑннӑ ҫуртра пурӑнакансем ҫӗнӗ хваттер уҫҫисене алла тытсан савӑннине ниҫта пытараймарӗҫ. Ҫурта туса пӗтернӗ, хваттерсене валеҫсе панӑ. Ҫынсене хӑтлӑ ҫурт-йӗре куҫариччен вара хула влаҫӗсен ҫивӗч ыйтусене пӑхса тухма тивет. Авариллӗ ҫуртра пурӑнакансем ҫӗнӗ хваттерсемпе паллашса вӗсене хак пачӗҫ. Кунта шыв, газ, ӑшӑ кӗрет. Ҫынсем хваттерсемпе кӑмӑллӑ. Акӑ Фучик урамӗнчен куҫнӑ ҫемьен ҫурчӗ 48 тӑваткал метр пулнӑ. Ҫӗнӗ ҫуртра вӗсене 63 тӑваткал метрлӑ хваттер уйӑрса панӑ. Хушма лаптӑксемшӗн кил хуҫин тӳлеме тивмӗ. Укҫа-тенке хыснаран пӑхса хӑварнӑ. Хальлӗхе ҫурт таврашне тирпей-илем кӗртмен-ха. Ача-пӑча вӑйӑ лапамӗсенче купаланса выртакан ҫӗр муклашкисем, асфальт вырӑнне бетон плитасем. Строительство компанийӗ мӗнпур ӗҫе ҫу уйӑхӗн вӗҫне туса пӗтерме палӑртать. Анчах та ку ҫӗнӗ хваттерсене куҫма пӗрре те чӑрмантармасть. Кӳршӗри ҫуртсене ҫитес вӑхӑтра 59 ҫемье пурӑнма палӑртнӑ. Ҫынсене авариллӗ ҫуртсене куҫарас программа темиҫе тапхӑрпа пырать. Хальлӗхе 161 ҫемье хӑтлӑ хваттере куҫнӑ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков палӑртнӑ тӑрӑх, кӑштах ҫак программа ӗҫӗ вӑхӑтлӑха кая юлса пырать. Мӗншӗн тесен бюджет укҫине те перекетлеме тивет. Пасарта сутӑнакан хваттерӗн тӑваткал метрӗ 42 000 тенкӗпе танлашать. Кунта вара социаллӑ нормӑсене пӑхӑнса 28 400 тенкӗпе туянма май килнӗ. Ҫак шухӑша хула депутачӗсен пухӑвӗнче йышӑннӑ. Сӑмахран, пӗр хутлӑ хваттерсем кунта пулман. Вӗсен проектне тума тивнӗ, аукцион ирттернӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ каланӑ тӑрӑх, кунашкал мерӑсем хула бюджетне ҫур миллиард ытла перекетлеме май панӑ.